Tere tulemast vaatama saadet Minu Tallinn. Mina võtan täna luubi alla teemad, mis pakuvad nii mõtlemisainet kui ka elamusi. Üheks ühiseks nimetajaks on täna ka piirid. Piirid linnaruumis ja piirid suhtlemises. Kus jookseb piir flirdi ja ahistamise vahel? Ma mõtlesin, et okei, et mis on minu selline ellujäämise instinkt praegu. Et kas ma hakkan talle vastu või ma eemaldun olukorrast. Kui loomasõbralik on meie linnaruum, millistesse restoranidesse, kohvikutesse ja kas ka toidupoodi võib koera kaasa võtta? Ma kindlasti arvestan seda, et need ei ole koerte toidupoed, vaid need on inimeste omad. Toomkiriku kellatorn on ajatu ja ajalooline monument, mis tõuseb uhkelt Tallinna vanalinna silueti kohale ja mida peetakse 2023. Aasta kauneimaks tornikiivriks maailmas. Teeme tiiru muinasjutulistes lumelinnades. See fenomen on ikkagi see, et elus suurem. Nii nagu skulptuurid ja monumentaalne skulptuur kõnetab inimkonda ju läbi aastasadade. Admiral Bellingshauseni fotonäituse avamine Nõmme maja infosaalis, koostööleppe Tallinna ja koolispordi liidu vahel ja eakate tantsulõuna Kristiines. Vaatame tagasi nädalale Tallinnas. Kui turvaliselt tunnete teie end Tallinna ööklubides ning kas olete pidanud kokku puutuma häiriva olukorraga, kus vastas sugupool lubatud piire ületab? Tuleb välja, et lausa 73% naistest on Eesti ööelus seksuaalset tahistamist kogenud. Kus maalt jookseb aga piir, millal saab flirtimisest tahistamine? Kohe saame selgust. Üks võib-olla kõige ehmatavam kogemus oli see, kus klubis meesterahvas ajas mulle õlle peale ja siis ta üritas hakata minu bluusi minu eest sellest ära võtma. Ja sellel hetkel oleks pea nagu vati sees, sa ei suuda uskuda, et sinuga nagu, et see on nii jabur asi, et keegi tuleb sul triidid ära võtma keset rahvamassi sellest. Et isegi kui ma olen koos oma abikaasaga väljas, siis ikkagi peetakse vajalikuks läheneda ebasobivatel viisidel. Alustades tagumiku peale patsutamisest, ümber piha käepanemisest, tantsuplatsil liigseid lähenemiskatseid tehes, moodustavad sellise kaunilt suure alandava kogumi ühe naisterahva jaoks küll ja elus. Marianne on vaid üks väga paljudest teistest naistest, kes läheb ööklubisse, baari, pubisse või mis tahes muusse lokaali teadmisega, et tõenäoliselt võib seal midagi taolist taas aset leida. Sotsiaalkindlustusameti poolt hiljuti läbi viidud uuringust selgus, et Eesti ööelus on 73% naistest ja 32% meestest kogenud seksuaalset tahistamist. Ma arvan, et need inimesi on ikka on, et kes on sellega kokku puutunud. Ma arvan, et sest võib-olla ei räägita liiga palju, et need inimesed siis ka ahistaja kui ka ahistatav võib-olla ise ka ei teadvusta seda lõpuni välja. Et see ikkagi algab sellisest nagu inimese loomusest, et kui inimene on nagu hea kasvatusega, omab sellist head enesekontrolli, siis üldiselt ikkagi ei minda niimoodi ahistama. Aga teistpidi võib-olla on ka mõned, kellel ongi selline käitumisviis selline normaalne ka igapäevaelus. Meil on siis nagu ahistamise suhtes ikkagi null tolerants. Et kui keegi tuleb kuskilt näperdama katsuma, et siis ikkagi saadetakse inimene viisakalt välja. Minnes tagasi Marianne loo juurde, kus mees naisele õlle peale valamise järel üritas tal särgi seljast võtta, oli Marianne algul küll šokis, kuid lõpuks siiski tegutses nii nagu tarvis. Mõtlesin, et okei, et mis on minu selline ellujäämise instinkt praegu, et kas ma hakkan talle vastu, või ma eemaldun olukorrast. Et ma lõpuks siiski eemaldusin ja teatasin turvamehele olukorrast ja see mees visati klubist välja. Inimesed on muutunud väga teadlikuks enda kehtestamisest. Naised, mille üle mul väga hea meel, on aru hakanud saama, et kõikide vastu ei pea olema viisakas ja kena ja tubli tüdruk, vaid võib otse pikalt saata inimesi, kellega sul ei ole mitte mingisugust huvi suhelda, sest et meie naistena me ei võlgne meestele lihtsalt eksisteerimise eest mitte midagi.
ühe Rootsis Malmö ööklubis aset leidnud juhtumi näol, kus naine lõi mees tahistamise eest, kuid too vastas rusikalöögiga näkku ja seejärel lõi ka klaaspudeli vastu naise pead puruks, ei või jälle iial kindel olla, kuidas ahistajale vastuhakkamine lõppeda võib. Fakt on aga see, et keegi ei peaks ahistamist kogema. Kui üle-eelmisel aastal esitati Eestis politseile 59 ahistamisega seotud kaebust, siis mullu koguni 89. Neist peaaegu, et pooled leidsid aset Tallinnas. Need juhtumid jagunevad, seal on nii ühissõidukeid, taksood, avalikud kohad, pargid, kauplused ja nende seas ka siis ööklubid muidugi. Olgugi, et karistusseadustikus on ahistamine karistatav tegu, on taoliste juhtumite tõendamine peaaegu et võimatu. Veelgi raskemaks muutub see ööelu kontekstis. Seadus ütleb meile selliselt, et karistatav on siis selline tegu, mis on inimese tahte vastaselt tema inimväärikust alandav seksuaalse iseloomuga tahtlik tegu. Ehk et kui keegi siis läheneb sellele ohvrile, katsub teda kuskilt ja ohver annab selgelt mõista, et see on talle vastumeelne ja seda korduvalt siis jätkatakse selle ohvri suunas. Et sellisel juhul me saame rääkida, et see on juba, sellega on siit pandud toimesüütegu. Londoni eeskujul on ka Tallinn loomas turvalisema ööelu kokkulepet, mille eesmärk on tagada kõigile ööelust osavõtjatele turvaline ja ohutu keskkond. Me jätkame nüüd selle sama teemaga siit stuudiost. Meile on külla tulnud kaks naist, kes on võtnud enda südame asjaks muuta meie ööelu turvalisemaks. Tere õhtust, Annika Silde ja Natali Mets. Tere! Tere. No kas teie ise olete ka kunagi pidanud kokku puutuma ahistamisega ööelus? See ahistamine ööelus on, ma ütleks, eriti Eesti kontekstis nagu ajas oma definitsiooni muutnud kontseptsioon. Räägitakse ju väga palju sellest, et kuidas, ma ei tea, siin eriti siis nõukogude ajal, aga ka nagu 90-ndatel igasugune nagu patsutamine, käe põlvele panemine, et see oli osa kultuurist, et need asjad on muutunud. No ahistamisest rääkimine Eestis tegelikult ei ole üldse veel nii laialt levinud kui näiteks Ameerikas, et miks see nii on? Eks see ongi see, et nagu me kuuleme avalikult rääkida seksuaalsusest üldse, mis on kombekas, mis ei ole kombekas, seda ongi keeruline teha. Ja seetõttu me olemegi seetõttu ühendanud jõud, et mina Sotsiaalkindlustusametist, Tallinna linna esindajad ja tegelikult ka kõik ööeluasutused, kes praegu Tallinna piires siin on meiega kaasa löömas, seda teha koos ja päris elu juhtumitega. Ja selliselt, et me tegelikult teame ka, mis moodi sellele peaks reageerima, mis moodi sekkuma ja kuidas üldse märgata, mis see seksuaalne ahistamine üldse on. Sest vahest võib lihtsalt ollagi see, et mis see siis on, et see sama paneme nii-öelda käe põlve peale või mis iganes intiimsetesse piirkondadesse või kasvi seegi, et kui me ütleme nagu selliste sõnadega, et kuule, et sul on kena kann või sul on kena tissid või mis iganes, et kui see ei ole nagu ikkagist, kui ta on seksistliku alatooniga, siis see ei ole lubatud. Ja kui me sellest avalikult räägime, kõik koos räägime ja paneme piirid, praegu näiteks kontekstis ööeluasutused, me paneme piirid, et see ei ole lubatud, see ei ole okei meie asutuses, siis seda rohkem ma arvan, et me räägime sellest veel edaspidi. No meestel ja naistel võib tegelikult olla flirtimisest ka erinev arusaam, et mees võibolla ei saagi aru, et kust see piir läheb ja ta ei saagi aru, et tema tähelepanu ei ole tere tulnud. Et kuidas siis ka see ise, see ahistav inimene võiks märgata enda käitumist? Ja ma tegelikult tahaks nagu maha võtta selle nagu kuidagi meestest nende ahistajate tegemise ja naistest siis nagu selle ohvrirolli, et see võib olla igatpidi ja ahistada saab ka samasooline inimene samasoolist inimest, et see ei ole kindlasti niimoodi, et kõik mehed on ahistajad ja kõik naised on ohvrid. Nagu tuli välja, et 32% meestest ka tegelikult on ennast tundnud ahistatud. Just, et kui defineerida flirtimist ja ahistamist, siis tegelikult see on väga lihtne. Flirtimine on
on kõik, mis on mõlema poole poolt entusiastlik, soovitud, tekitab hea tunde. Kui üks pool tunneb ennast ebamugavalt, vastikult või ei soovi seda olukorda, mis on siis loodud või tekitatud, siis see võib kategoriseerida ahistamisena. Sest ma ise igapäevaselt töötangi ohvriabis ja meie ülesanne ongi leida need viisid, kuidas ohvreid toetada. Ehk kogu selle nii-öelda kampaania mõte on ju ka see, et üks osa on see ahistamine, sest seksuaalne ahistamine on väga konkreetne, siin me saame nagu piire tuua ja kõike seda, aga see mõte on see, et kui ma lähen pidutsema, lõbutsema, ma tahan ennast tunda ju tegelikult hästi ja see on nagu see, millega ma tegelikult seda soovime nagu luua, et see turvaline keskkond, see turvaline olemine on ju väga tähtis, et mitte keegi ei peaks ju tegelikult tundma ennast ööelus nagu halvasti ja eelkõige veel eriti seda hirmu tundma. Ja seda, kui midagi juhtub, et tegelikult on abiga olemas, et selles mõttes, et kõik see mõtteviise on ju selle taga ka, et me loome ühist keskkonna nagu selle ööelu kontekstis samamoodi. Ahistamisest rääkimisel tegelikult väga suur roll on ka pealtvaatajatel. Tõesti see kampaania videoklipp on tehtud siis pealtvaataja või kõrvaltvaataja perspektiivist, kus ta siis on väljas, näeb ahistamisjuhtumit pealt ja pärast tunneb siis nagu kahetsust, et ta midagi ette ei võtnud või ei teinud. Aga me kõik oleme olnud selles olukorras, et mina küll olen ja tean ka teisi inimesi, kes ükskõik, et kuidagi pöörad pilgu kõrvale, ei vaata, ei tegele sellega, aga pärast tunned, et tegelikult oleks võinud. Ja me kutsumegi üles, et kui kellelegi tundub, et mingi olukord on ebatavaline või tundub, et seal võib olla mingisugune küsimus õhus, siis lihtsalt minna sinna vahele, tõmmata tähelepanu korraks endale, küsida, kas kõigil on kõik hästi ja kui keegi vajab abi, siis sealt juba edasi tegutseda. Aga Annika Silde ja Natali Mets, ma väga tänan teid täna siia tulemast. Aitäh! Ja lõpetuseks vaatame väikest katkendit kampaania videost. Ei, noh, tegelikult oli hea pidu. Mis ma oskin öelda? Muss oli üli hea. Aga ma ei teinud midagi. Vaatan pealt või alt kulmu. Võin rääkida suurt juttu, aga kui midagi päriselt juhtub, kohkun või kardan. Ütlen endale, et pole minu asi sellega tegeleda. Pole minu asi. Kui loomasõbralik on meie linnaruum, millistesse restoranidesse, kohvikutesse ja kas ka toidupoodi võib koera kaasa võtta? Ma kindlasti arvestan seda, et need ei ole koerte toidupoed, vaid need on inimeste omad. Toomkiriku kellatorn on ajatu ja ajalooline monument, mis tõuseb uhkelt Tallinna vanalinna silueti kohale ja mida peetakse 2023. aasta kauneimaks tornikiivriks maailmas. Teeme tiiru muinasjutulistes lumelinnades. See fenomen on ikkagi see, et elus suurem. Nii nagu skulptuurid ja monumentaalne skulptuur kõnetab inimkonda ju läbi aastasadade. Admiral Bellingshauseni fotonäituse avamine Nõmme maja infosaalis, koostööleppe Tallinna ja koolispordi liidu vahel ja eakate tantsulõuna Kristiines. Vaatame tagasi nädalale Tallinnas. Kaasaegses linnakeskkonnas kerkib üha enam õhku küsimus, kui loomasõbralikud on siinsed asutused ja toitlustuskohad. Linnad kasvavad kiiresti täites end majade, teede ja inimestega ja inimesed teadupärast armastavad võtta endale ka koduloomi. Kas meie linnaruum soodustab kooselu inimeste ja loomade vahel või pigem hoopis piirab loomade heaolu? Lähme nüüd lapsed vaatame, mis me lõunaks süüa siis omale teeme. No vaad, kõik istuvad ilusasti. Lähme kõigepealt juurvili osakonda.
vaatame sealt siis, kas on head porgandit ja siis võtame midagi liha. Koertega koos toidupoes käimine kuulub Krista igapäevaste toimingute hulka. Selleks on tal soetatud lausa spetsiaalne käru, millega lettide vahel mugav ringi rollida on. Küll koertetreeneri ametit pidav naine juba teab, mida seal silmas pidada. Ma kindlasti arvestan seda, et need ei ole koerte toidupoed, vaid need on inimeste omad. Minu koerad oskavad ka käituda, et nad teavad, kuidas kuskil võib olla ja mida teha võib. Üldreegel on see, et koer ei saaks olla toidupoes põrandal, kontaktis põrandaga. See tähendab seda, et kuidas ülle mahub või siis kotti või siis palun väga koerte kärusse, siis keela keegiga suurema koeraga sinna minna. Ja see on mõistlik. Esimese koera võttis Krista vanemate teadmata teises klassis, pannes selleks 2 kuud söögiraha salaja kõrvale. Erinevaid koeri on ta omanud 17 aastat. Täna teevad meile rõõmsaks Chihuahua Augusto ja Pomeranian Brigitta Loretta. Eestis on ta koos koertega jäänud vaid üksikutes kohtades ukse taha. Ma ei võta oma koeri kaasa kindlasti haiglasse, sest mul ei ole teraapiakoerad. Ma ei võta oma koeri kaasa konsertile ega teatrisse, et see on selge. Aga muidu käivad koerad minuga alati kaasas. Me oleme selline kolmene seltskond. Ja kuidas koertele endale meeldib siin käia? Neil meeldib väga kaasa käia, sest et meil on, kui ma hakkan riidesse panema, siis tekib kohe ukse juurde järjekord ja suured silmad vaatavad, kas nad ikka saavad kaasa. Aga olete kunagi pidanud pahameelt ka kogema, et te lähte näiteks koertega restorani, et inimesed vaatavad kurja pilguga või midagi taolist? Selle aja jooksul, 17 aastat, on seda juhtunud 1 kord. See oli hästi lõbus lugu, sellepärast, et Augusta oli siis hästi pisike ja me käisime kohvikus Paale, mida enam ei ole. Ja seal oli üks välismaalane, kellel pidi peaaegu taskajas maha lendama, kui ta nägi, et ma seal koertega istun, aga see oli meil nii-öelda kodukohvik, me käisime iga päev lõunatamas seal. Ja siis ta läks kaebama sinna ette, et seal on keegi tongiga ja siis öeldi, et aga see on ju Matilda ja Augusto, mis teil viga on? Tuleb välja, et täna on Tallinnas pigem raske leida kohvikut ja restorani, kuhu koeraga sisse ei pääse. Petsiti andmetel on pealinna ühed koertesõbralikumad kohad fotograafis ka kohvik Telliskivis, Levier Rottermanis ja Gourmet Café Kadriorus. Kuid leidsin veel mõned kohvikud, kuhu lemmikuga julgelt sisse võib astuda. Mina tulin siis Lelluga nüüd siia musta puudlisse ja vaatame, kuidas meid siis siin vastu võetakse. Aitäh! Teil koertemenüüd ka on? Koertemenüüd küll ei ole, aga see ees tuuakse lemmikule lahkelt veekauss ette. No kui palju siis mustas puudlis kliendid koertega käivad? Omajagu. Selles mõttes on niimoodi, et ma ei tea, kas meie nimi on see, mis tõmbab nagu kuidagi ekstra või ongi ikkagi tänapäeval seda üha rohkem, et käiakse oma lemmikuga ka kohvikus ja liigutakse koos ringi. Et tihti peale tuleb ka kõnedel küsimusi, et kas tohib tulla koeraga, siis loomulikult, et see oleks ikkagi päris irooniline, kui mustas puudlis ei tohiks koeraga käia. Et koerad on meile väga oodatud. Et tihti peale on ka nagu neid situatsioone, kus majas on rohkem kui 1-2 koerat. Ka Reval Cafeesse on rõõmsameelsed ja sõbralikud koerad alati tere tulnud. Siin ikka on päris palju püsikliente, kes käivad nagu koertega. Lihtsalt kuidagi nii loomulik, et kui klient tuleb koeraga, et siis loomulikult, et oled tere tulemust. Kas rohkem käiakse suurte väikeste koertega? Pigem ikka sõikuste väiksematega. Et sõikused väga suuri ma ei olegi niimoodi kuskil näinud. Neljajalgsete sõprade teemal jätkame nüüd ka siin stuudios. Tere Hellika ja tere Päätrik! Tere! No Hellika, sind võib vist küll nimetada kõikide Tallinna koduloomade kaitseingliks ja päästjaks. Täna on sul küll kolleegi koer kaasas, aga kui palju sul kodus endal lemmikloomi on? Mul on endal 2 kassi ja 2 koera ja kõik nad on pärit varjupaigast. Ja kui sageli sa ise nendega toidupoes, restoranis, kohvikus käid? Kuna me elame maal, siis pigem harva. Mul mõlemad koerad küll, Rollo on mul, ehk siis üks inglise buldog, on mul küll käinud rohkem kontoris ka kaasas ja tema on nii-öelda lõuna ajal ikkagi harjunud ka käima kohvikutes, aga teine koer pigem ei ole seda endale külge saanud. 20 aastat tagasi võis ju ainult unistada, et lähed nooblisse restorani koos koeraga, et sageli isegi lapsed tuli ju koju jätta. Aga millal siis see olukord Tallinnas muutuma hakkas? No tegelikult ega need väiksed muutused on siin
ma julgeks öelda viimased 10 aastat toimunud. Aga see on ikkagi tasa ja targu, sest üks asi on see, et me harjume aina enam oma lemmikloomast mõtlema kui mitte lihtsalt loomast, vaid just nimelt oma sõbrast ja perekonnaliikmest. Ja teiselt on ka see, et inimesed aina rohkem harjuvad sellega, et koer ei ole kuskil ketti otsas, vaid just nimelt meiega koos, elab meiega koos seda enam, et linnas, kui ta on korteris, et ega tihti peale ei olegi võimalik teda ju kuskile maha jätta. Et eks ta siukene tasa ja targu liikumine on, et kui me käime juba praegu välismaal ka, näiteks Inglismaal on koera kohvikud täiesti eraldi olemas ja see on täiesti tavapärane, siis me veel päris nii kaugele jõudnud ei ole. Meil on kassikohvik. Meil on kassikohvik, seda küll, ja väga edukas kassikohvik, et selles mõttes on see kindlasti, eks me areneme. Aga mis on olnud kõige suuremad komistuskivid ja murekohad sellel teekonnal? No, üks asi on kindlasti see, et nii koeraomanik ise kui ka me inimestena peame arvestama teistega. Et üks asi on see, et kuidas me nagu täpsemalt seda delegeerime ka, et ongi, et millisesse kohvikusse võib minna, kuna võib minna, et ongi, et meil on spaasid ja kohvikud, kuhu näiteks just nimelt ka siiani lapsed lubatud ei ole ja kas siis peaks sinna olema koerad lubatud. Ja teine hästi suur asi, millele iga koeraomanik peab mõtlema või loomaomanik, on just nimelt see looma heaolu. Et tehti peale me unustame selle ära. Patrick! Unustame ära selle, et näiteks koerte helitundlikkus on oluliselt tugevam kui meie oma ja kui me kontsertile näiteks looma kaasa võtame, siis see tema jaoks võib olla üpris ebamugav. Et siin on nagu see, et me oleme tihti peale läinud sellest täiesti ei-seisust liiga jaa-seisu vahepeale. Et aina rohkem räägitakse ka, et näiteks teatrisse võetakse koer kaasa, et jah, okei, võib-olla meil ei ole teda kuskile jätta, aga vast see ei ole looma jaoks kõige loomasõbralikum käitumine. Et alati tuleks silmas pidada seda loomaheolu ka siin kohal. Ma tean, et mõnda aega tagasi kinos käidi koertega koos, et oli kohe eri üritus, aga kas tõesti teatrisse ka minnakse siis koos koeraga, et ei ole varem kuulnudki? On tulnud teateid selle kohta, et püütakse minna. Ma ei tea, kas nad on sisse saanud, aga ma tean, et teatrite poolt on tulnud ka, või nagu teatrikülastajate poolt on tulnud ka see pahameel pigem, et tahaks rahulikult vaadata teatrietendust, aga siis on jälle see keegi, kes tahaks nagu klähvida, et see ei ole nagu aus inimeste suhtes samuti. Aga mida veel koeraomanikud peaksid silmas pidama, kui nad oma loomaga mööda linna lähevad ringi liikuma? Alati ma soovitan, et kutsikakool on see asi, kuhu oma koeraga minna ja või siis, kui on võetud täiskasvanu koer, et siis ka sellele tähelepanu pöörata, sest et me ei saa parandada oma lemmiklooma kultuuri, kui me oma koeri jälle ei õpeta nii-öelda ühiskonnas käituma, sest et see linna keskkond on hästi keeruline looma jaoks ja need inimeste reeglid nii-öelda on väga keerulised ja me ei saa nõuda, et see koer ise enesest tuleb selle peale. Aga mis riikidest me võiksime eeskuju võtta siin kohal? Kalifornia on üks selline, et kus mulle endale väga meeldis, sest et seal on suured nii-öelda rannaalad, kus on samamoodi kui ära ka lubatud rannas käia, kuhu me Tallinnas veel jõudnud ei ole. Näiteks siin kas või Tallinnas välja minnes, et kas koeraomanikud peaksid arvestama ka sellega, et võib-olla mõned kardavad koeri on koerafoobia, et kas tegelikult peaks olema see suukorv neil ees? Üleüldis suukorvi nõuet ma kindlasti ei poolda, sellepärast, et see on ju täpselt sama hea, et ala, et kuna keegi inimestest on vägivaldne, siis paneme igaks juhuks kõigil inimestel käerauad peale, et see ei toimi niimoodi tegelikult. Et ma arvan, et iga koer on selles mõttes õpetatav ja see on omaniku vastutus. Kui minu koer kardab rahvamasse, kui minu koer ei tunne ennast seal mugavalt, siis ma ei tohiks sinna minna. Samal ajal inimene, kellel on foobia, ma mõistan seda täielikult ja sellepärast võib-olla ongi hea, et näiteks on meil eraldatud alad, et ala siin me võime koera kolla, siin me ei või koera kolla. Täpselt samamoodi on meil ju suitsetamisega. Aga Hellika, ma väga tänan, et sa täna siia stuudiosse tulid ja ka oma sõbra Patricku kaasa võtsid. Aitäh! Meie aga jätkame nüüd ajaloo teemadega. Kas teate, kus asub maailma kauneim tornikiiver? Ei kusagil mujal kui Tallinna vanalinnas, aga sellest räägib juba täpsemalt Herald. Muinsas tervitus! Tallinna vanalinna kohal kerkivad häirimatus rahus sööstukad tornid, mis osutavad igaviku poole. Kuid aja hammas närib neid tornigi. Ja aegajalt tuleb neid remontida ja parandada. Mis siin on siis toimunud? Läheme vaatame lähemalt. Toomkiriku torni puhul tuleb öelda, et see on noorem kui teistel Tallinna vanadel kirikutel. Kuigi kiriki see on ju rajatud ka millalgi 1227, aga selle suure torni ehitamiseni jõuti alles Katariina teise ajal. Ja ta sai nüüd võrdlemisel lihtsa massiivse
torni, milles on siis kaupaluukid ja tuulutusavad ja aknaavad nendele treppidele, mis seal sees on. Ja üleval on torni kiiver, mis on vasest. Aga pange tähele, selle kiviosa ülemises servas on ka sõõrid neljas küljes, kus on kellad. Ja need kellad on nii vanamoodsed, et neil pole minuti osutit. Neil on ainult tunni osuti. Ja need numbrid ja osuti olid oma kunagise algse kullatise üsna kaotanud. Ja nüüd nad on siis uuesti puhastatud oksüüdist ja nii edasist ning ka uuesti kullatud. Nii et säravad meile uhkesti. Aga kui me nüüd päris üles vaatame, siis seal on üks ole barokne, nagu osalt suurtele kuulidele toetav rõdu, mille kohal kõrgub siis see laineline barokne torni kiiver. Ja olgu öeldud, et selle torni vask on 9 tonni ja see vana vask tuli täielikult maha võtta. Ja juhin teie tähelepanu veel kahele asjaolule, et seal päris üleval on ju veel tuulelipp ja tuulelippu all on kullatud kuul. See kuul tegi ka läbi noorendamise ja kuldamise kuuri. Ja kui me siit valdu vaatame, siis ta paistab olevat üsna suur, aga mine sa võta kinni, kui suur ta on. Aga siiski tema läbimõõt on siis 1,30 m. Teatavasti Netsi Maarja toomkirik oli Taani ajal Taani kuninga isikliku patronaasi all. Ning tema jaoks tehti siin ka spetsiaalseid ehitustöid, mis on enamikus säilinud. Näete, siit tuleb trepp, paarikümne astmega käänuline, nagu nüüd keskajalik olid. Siin on tagad müürid, akenud valgustuseks ja uks. Ja see uks on üks kõige vanemaid uksi Tallinnas. Nüüd Taani aega tulles me meenutaksime, et siin see kabel oli 2-koruseline ja siis teiselt ülemiselt koruselt oli siis kuningel vaade ülevalt alla kogu kirikuruumi. Ja see lõppes 1346. Tuumkiriku esimene vahekorus on tasandil 56 meetrit merepinnast kõrgemal. Ja siia on kujundatud ka väike näitus baroksete skulptuuride uurimisest tuumkirikus. Nimelt kasutati röntgeni aparatuuri ja selgus, et Kristjan Akkermann, nimekas barokskulptor, tegi ka tehnilise uuenduse. Ta hakkas neid kujusid, olgu siis Maarja või Johannes või Jeesuke ise kokku panema liimitud puitklotsidest. Ja omakorda kinnitati need siis kokku raudnaeltega. Ja osutub, et see süsteem toimib väga hästi. Ja kuigi Kristjan Akkermanni tööde loomisest on möödunud ka üle 300 aasta, püsivad nad hästi koos. Aga meie peame siin korrusel natuke hingetõmmanuna pikast keertrepist, siiski ristimõnest ülespoole, kust varsti hakkavad paistma ka kirikukellad. Kellarõdul me näeme 3 suurt kella ja neist kõige tähtsam on Maarja kell, kui 1684. aastal kirik põles. Siis said tules kannatada ka tornikellad ja sulasid osaliselt üles. Aga kirikurahvas korjas need tükid ning Tallinna pronksivalaja meister Riedenweg juba järgmisel aastal valas uue rohkete mälestuskirjadega ja ülevalga ornamentidega kaunistatud Maarja kella uuesti. Ja samuti Salvatori lunastaja kella. No ja 3. kellana näeme meil siin ühte Saksamaalt juurde toodud kella. Vasktorn toetub kiviosal munadele. Need on 8 või 9 ja vaadake, siin on pool ühest munast.
Ja siin me näeme, kui palju on neid siin liiste. Aga siin all on veel üks haruldaseks viimane puitkonsool. Pidi ka metalli mulje jätma, aga oli ka kullatud. Aga see on viimane, mis on alles jäänud. Kellaredul me oleme jõudnud sellele tasandile, kust paistavad haruldased vaated, mis seovad ilmaliku ja kirikliku, on nauding viibida. Kui tahate sattuda ka siia, siis palun tellige kirikult ekskursioon. Teeme tiiru muinasjutulistes lumelinnades. See fenomen on ikkagi see, et elus suurem. Et nii nagu skulptuurid ja monumentaalne skulptuur kõnetab inimkonda ju läbi aastasadade. Admiral Bellingshauseni fotonäituse avamine Nõmme maja infosaalis, koostööleppe Tallinna ja koolispordi liidu vahel ja eakate tantsulõuna Kristiines. Vaatame tagasi nädalale Tallinnas. Värskes ajalehes pealinn. Kesklinna elanikud soovivad, et autod ei sõidaks pidevalt poste maha. Väiksem kiirus vähendab liikluses hukkunute arvu viiendiku võrra. Õpetajad keele tunnis. Pedagoogide sõnul ei erine nad õpilastest, ka nemad kardavad eksamit. Raske valik, kumb on tähtsam, kas sõjaõhustikus turvalisem tunne või võimalus moosi purke hoida. Angeelika Udekülli sõnul teeb roa põnevaks väike vallatu nüants või veidrus. Toit peab tekitama vau-efekti. Pikemat intervjuud naisega saate lugeda juba teisipäeval ilmuvast ajalehest Pealinn. Talvevõlu maa on küll vahepeal jõudnud sulama hakata, kuid lumelinnade traditsioon elab edasi. See muinasjutuline tava on juba pool sajandit vana ning jõudis siia Jaapanist. Meie reporter Kadri käis uurimas, milliseid lumelinnasid on selle aja jooksul jõutud ehitada. Mõte lumelinnast toob meeltesse mõnusa elevuse. On ju meist ilmselt paljudel meeles lapsepõlvest endast kõrgemad värvilised lumeskulptuurid, kuhu otsa sai ronida ja sealt jõugulasta. Tuleb välja, et lumeskulptuuride loomisel on sajandite pikkune ajalugu. Algas see asi Hiinamaalt, Põhja-Hiinast Mandžuuriast. Ja väidetavalt siis jahimehed, kui nad istusid mägedes, neil ei olnud midagi teha, et nad ehitasid endale lumest ja jääst laternaid. Ja siis hakkate sinna nokitsema juurdega mingisuguseid selliseid figuure, mustreid ja siis kuidagi läbi Siberi ja kuudid olid kõvad lumejäämeistrid ja läbi Tsaari jõukonna jõudis see siis siia poole. Nii et tegelikult Eestist on siis ikkagi teada ka, et ikkagi vanemal ajal on ka midagi sarnast tehtud siin. Ja teine pool oli siis see, et sõjaväelased olid talvel garnisonides, poolt midagi teha ja siis neile mõeldi meelelahutuseks välja siis lumekindlust ehitamine. Aga jah, siis meie uue maja lugu muidugi ETV lasteekraani. Tallinnas sündiski esimene lumelinn Eesti televisiooni lastesaadete toimetuse eestvõttel aastal 1977 Kadriorus. Lastesaadete toimetuses Eesti televisioonis, kus ma tookord töötasin, tuli meile sinna ükskord Heiki Kongi, disainer. Ta oli tulnud vist oli Jaapanist ja oli niivõrd vaimustatud. Ta oli näinud niisugust asja ja ta sütitas ka meie toimetuse ja meie toimetuse kolm niisugust alustala, keda imetlemast ja kiitmast ma ei väsi vist elu lõpuni. On Virve Koppel, Tiiu Vahi ja Ülle Puusep aarasid kohe asjast kinni hakkas tegutsema. Ja sellest tekkis ikka, mõtlen, Tallinna üldsuse ja eriti laste ja noorte koolide jaoks põhisündmus talvel. Sellepärast, et kõik hakkasid meeleheitliku vaimustusega tegema kavandeid, pakkuma oma võistkondi ja meeletult paljud asutused olid nõus tegema kaastööd. Kellel oli veoauto ja kopp, need tõid lund, sest lastel on vaja lumelinna teha. Kes tuli ja tõid kuuma teed? Kes küpsetas saiu ja tõi kastide viisi saiu ja pirukaid lastele? Kas on meeles ka need esimesed lumelinnad, et millised need välja olid? Nad olid vahvad, nad olid ühesõnaga, nad olid vaimukad. Neist võis läbi käia, neist võis mööda käia, neist võis üle käia, sõita. Ühesõnaga, see oli laste ja noorte poolt tehtud kavandite realisatsioon. Väga palju oli neid samu kujusid ja tegelasi, kes olid tookord lastesaadetes tegelased.
kui rääkida tegelastest, seal olid nii mõmmid ja igasugused muud tegelased. 2000-ndate alguses korraldas lumelinnade rajamist valgusfestivali meeskond. Schnelli tiigiäärsed linnad olid peaaegu sama populaarsed kui laulupidu. Valmisid nad koolinoorte ja kunstnike koostöös. Nullindatel olid need meie lumelinnad ja need olid siis ka ikkagi need, noh, ütleme siis klassikalised lumelinnad, kus koolinoored, põhiliselt siis gümnasistid, vahest ka nooremad, tulid ja ehitasid nädal aega, noh, vahest ka ikkagi päris krõbedate miinuskraadidega ja noh, see oli selline ühtlasi vapruse proovikivi ja loovuse proovikivi ja noh, tegelikult ikkagi koos tegemise rõõm. Me seletasime neile siis ära sellised põhitõed, kuidas siis üldse ikkagi sellisest lumest, suurest lumekuhjast ühte kuju ja ka funktsionaalset kuju, siis seal pidid olema ju trepid, koopad, liud, mis viimane kõige põhilisem, kuidas seda üldse teha saab ja siis me lasime neil teha oma idee pakkumise kavandi, mida siis skulptorid nõustasid. Nii et see ikkagi oli nagu läbi mängitud ennem see ehitusplaan. Ja noh, nii need kõige paremad lumelinnad tegelikult ka sünnivad. Me siin Schnellis õnnestus siis ka ikkagi mitmetel aastatel tuua juurde, et skulptorid, päris professionaalsed skulptorid kogemustega käisid ja ehitasid siia ka siis kõrvale lumeskultuure ja vahest ka koos lastega. Noh, kord me tegime siia näiteks sellised suured keskaegsed väravad ja noh, sellise isegi kooti mustrid, pitsid olid seal sees, et need siis, noh, lastel oli ka nagu hea eeskuju, et nad nägid, kuidas päris elus see asi käib. Ka uuemal ajal on ikka ehitajateks olnud lapsed ning nautima on tuldud koos peredega. Tallinnas oli tänavu Vabaduse väljakul lumelinnak, mille lapsed ise kujundasid ja ehitasid. Tänaseks pole sellest enam jälgegi, ent rõõmus mälestus on värskelt meeles. Mina siis tulin oma sõpradega siia täna ehitama sellist ägedat lumelinna, kus on mitu liumäge, torusi, kus saab alla lasta ja isegi täiskasvanutel on siin lõbus ja praegu ma teen siis oma sõpradega sellist liu välja, kuhu võib isegi koerad tulla. Mis see kõige vahvam oli, mis lapsed välja pakkusid? See on hüljes, mis on draakoni moodi. Ma arvan, et see on kõige toredam asja ja millal on toru sees, kus saab läbi lasta. Lumelinna ei rajata alati lastele lõbupakkumise eesmärgil. Näiteks kunstnikele annab lumeskultuuride vormimine võimaluse luua taiesaid ebaharilikust materjalist. Nii sündis tänavu Kadaka staadionile Eesti Kunstiakadeemia vabade kunstide tudengite loodud puukonna pere ja Martikas. Alustasin see projekti ikkagi eesmärgiga anda tudengitele võimalus materjali katsetuseks. Et nii suurt teost modelleerida on paras präänik teha. Tegime vormid plaatidest, kuhu siis traktor tõstis sisse lund ja mida tudengid kihtkihi haaval tampisid kõvaks. Võtsime vormid ümbert ära, alles jäid siuksed lumekuubid ja siis sealt hakkasime järjest kujusid välja tahuma. Et siis koos mootorsaagide ja kirveste ja kõigega. Kadaka staadioni 5 meetri kõrgused lumeskultuurid kutsuvad endiselt vaatajaid oma silmaga imetlema. Miks siis ikkagi lumekujud nii sügavad muljet avaldavad? Ma arvan, et see fenomen on ikkagi see, et elus suurem, et nii nagu skulptuurid ja monumentaalne skulptuur kõnetab inimkonda ju läbi aastasadade, et sama efekt on ka lumelinnaga ja noh, see väike põngeres, kui ta ikkagi näeb oma elu üle suurust lemmik mingisugust multifilmi kangelast näiteks või mis iganes lasteraamatu kangelast, siis see on ka see käimapanev jõud. Kuna kaasajal luuakse lumelinn kunst lumest, siis lumelinna ehituseks takistusi pole. Ent kas tänavu veel Tallinnas kuhugi lumelinn kerkib, pole veel kindel. Nautigem siis nii kaua kui võimalik neid talverõõmusid ja loodame, et ka vastlapäevani veel lund jagub. Kuid tegevusi linnas jagub veelgi. Siit teile nädala ülevaade, kuhu minna ja mida veel ette võtta saab. Nõmme maja infosaalis avati uus fotonäitus Admiral Bellingshauseniga Arktikas, mis kajastab purjelaeva hulljulget teekonda läbi loodeväila, mida on peetud maailma üheks keerulisemaks mereteeks, aga mille läbimine olevat iga meremehe suurim unistus. Tallinn sõlmis koostööleppe Eesti Koolispordiliiduga. Selle alusel saab liit tänavu 100 000 eurot. Eesmärgiks on suurendada Tallinna kooliõpilaste liikumisaktiivsust. Linnavalitsus kiitis heaks Tallinna linna ja Viimsi valla vahel sõlmitava ööbussiliini number 95 rahastamise kokkuleppe, mis võimaldab valla elanikel kasutada Balti jaama ja Viimsi keskuse vahel sõitvat ööbussiliini.
Öine ühistransport annab viimsilastele suurema paindlikkuse oma tegevuste planeerimisel. Teiseks aitab see suurendada ka turvalisust. Tantsu neljapäevad Kristiines on saanud üle linna kuulsaks. Tallinna puuetega inimeste koja saalis peeti selle aasta esimene eakate tantsulõuna. Tantsida sai umbes 2 tundi ning pausi ajal pakuti kohvi, teed ja küpsiseid. Linnavalitsus saatis volikokku linna eluruumide kasutusse andmist ja nende haldamise põhimõtteid korrastava määruse eelnõu, mille peamiseks eesmärgiks on tagada mõistliku aja jooksul linnalt eluruum neile inimestele, kes seda kõige enam vajavad. Linnalt eluruumi taotlejana on arvele võetud 1559 inimest. Selline sai siis meie tänane saade. Järgmise nädala teemad, murekohad ja arutelud võtab luubi alla Kadri Aavik. Seniks aga ilusat õhtut ja tegusat uut nädalat!